Mwachumuligereria ensemo ye county ya Kisii eli goseke ombekeli gekoligereria igoro ya mang'ana y'emibasukano with disaster management kobwatirana amo ne kiombeki Red Cross ritukolia ne kukyanyara kabage gukora amorokererio ase obugatagati bw'omuchio bosongo bunenjera yamo iyo koligia ugosirwa no kubwatirana elio kunyara kaba bakwemuke bitambukero ao na kwerenda kurwasime basukano yemerero oroboti urwo nigo rwaliganirwa no mulikito Samu Miyena. Capa. Sawa. Ensemo ye county ya Kisii ikurigereria emechando y'emibasukano nabono olibo morero gwaterana na Red Cross naboigo ekiombekia NTSA nigo bakora etaro asumuchi bosongo elio korwa amorokereria yo gwetangana emibasukano buna elie yo morero yechipara ne yende etara yabo nigegocha engaki babwatu murobere obugosangereria ebitoki elio gosira emiremo yabo elio kworokia obumwanya bantu abaminto batebire rere twatware tare nene yabene ase Red Cross yabangete yogosangereria ebitoki bigocha konya kare gocha kogendera gochibosio mbabwate target yabo ye milioni 10 batagete gosangereria nturamanyire nga baikire goika bono lakini nabo ntaete goteba nga Red Cross yamona into Kisii County government. And the theme of this year is strength in diversity. So we are pulling resources together to be able to support in disaster preparedness, mitigation, and response as a county. Much of the resources we are collecting here, we're planning to be able to give capacity to our communities to be able to respond during disasters, during emergencies, during accidents, during times of need, and therefore we agree with the mandate of the Red Cross in this journey. Kukwana asenseme yo omo director otenerete semo y'emibasukano nigatebire batingiriye obokoreri bwabo lyokurwa obokonyi kero emibasukano yemerero yatokire n'abalimi omuriro barayiga bane bakore segenzo ye county ya Kisii igotwachi chama segenzo yo make sure nga emibasukano ekobase chipara cheito se chinyomba cheito na andonsi no nyase biashara etokobwaterana segenzo yo kokonya abantu baito. Leo pia tumejumuika pamoja na Kenya Red Cross ambapo tunashirikiana na wao kwa ukaribu sana, haswa wakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na msaada iwapo kunatokea ajali, kwa sababu Waswahili wanasema ajali haina kinga. Na tunapongeza wote waliojumuika hapa ili tuweze kushirikiana na kukuja pamoja ili tuweze kusaidia wananchi kwa njia unaofaa. Aya niga gocha ekero murero osambe semo y'abonchereria babosongo bwangoiga ekero bono batebire mbachikorigereria emechando bagotwara ekogera bairegeka gwikirana ase ensemo yo mubasukano standard yeroro ya worldwide yo correspond ya disaster in 45 minutes ngobwatiere no bwange bwasabwe karamu arangeriwe lakini mapema monekera je byombo byana na byabire tayari go mugabana atokonyire byarose go byabeire within Kisii County na bata correspond within 5 minutes. Outside Kisii County na bata correspond within 15 to 45 minutes. That's the maximum. Challenges no marito gotwara na etora understaffed lakini ebingo shugurikerubira no mugabana na ne chipara chito ka sometimes chipara chikalije charose ku chipara chiri cha mumbu goikachigenda ngora nchitwara muchando. Challenge yana nembwata ne yabantu baito bali bagochigokonywa ebagochibaichorera na ali tubwenta gukore scene umurira ali se obeire bagita abantu bana basinyuko so agochime nabanta ete matebya abantu baito ngakare innocent ne yabeire baruri baga asengeja abantu abo baito bande banyara ko bagokonya abantu bande. Reporter ya Getembe Television Network Samu Miyenda.